Wcześniej w poprzednim pytaniu mówiłem, że wszystko wymaga rozwiązań systemowych i tu sprawa młodzieży to też są sprawy systemowe. Po pierwsze podnieść jakość kształcenia. Jeżeli będziemy mieli dobrze wykształconą młodzież, dobrze wychowaną młodzież i ułatwimy jej start życiowy, to myślę, że nie będzie tak źle. Znowu, wszystko wymaga pewnych nakładów i pewnych rozwiązań. Gmina Żukowo na dzień dzisiejszy cierpi z dojazdu do Trójmiasta. Jeżeli poprawimy te dojazdy, to możliwość pracy w Trójmieście, a przebywanie tutaj zdecydowanie nam ułatwi. Następna rzecz to wspólnie z przedsiębiorcami zastanawianie się nad stworzeniem jak najwięcej warunków miejsc pracy dla przyszłych mieszkańców. Po to właśnie, żeby oni mogli tu być, tu pracować i niekoniecznie musieli jeździć do Gdańska 2 godziny. Ale oczywiście dla samej młodzieży trzeba znaleźć też sensowne rozwiązania na rozrywkę. Na dzień dzisiejszy to niestety nie ma takich miejsc. Powstaje na szczęście wiele różnych organizacji, wiele klubów sportowych, które angażują dzieci, młodzież w zajęcia, ale należałoby rozszerzyć dla nich różne oferty. My w programie mamy wpisane parkingowy, skatepark, takie rzeczy, które gdzie indziej istnieją, które są niezbyt kosztowne, ale spokojnie można właśnie tam znaleźć też miejsce rozrywki dla tych, którzy niekoniecznie chcą biegać za piłką, czy uprawiać różne inne dyscypliny sportowe. Tam można ten czas swój wykorzystać. Czyli jeszcze raz, systemowo rozwiązać problem komunikacyjny, problem korzystania z wyższych uczelni i tutaj zagwarantować miejsca pracy. Dziękuję. W moich planach jest w programie powołanie Młodzieżowej Rady w Żukowie. I oni przedstawią oczekiwania i przedstawią, czego oczekują od władz gminy. Takie propozycje też, zrobienie tu jest w programie moim skateparku, można to w Parku Jeziorko zrobić, żeby im czas zagospodarować i dać im możliwości, żeby oni się angażowali w życie gminy, bardziej uruchomić ich, bardziej ich zachęcić do współpracy, żeby oni widzieli, że są w Żukowie potrzebni, żeby nie uciekali do tego Trójmiasta, żeby byli związani i czuli tutaj, że na nich Żukowo czeka i Żukowo jest im potrzebne. Również przedsiębiorcy, żeby nawiązać współpracę, żeby oni zatrudniali naszą młodzież, żeby w nich inwestowali i czuli w nich przyszłość i widzieli, że z nich naprawdę wyrastają dobrzy ludzie. Bo jak się rozmawia, to z niektórymi ludźmi mówią, no w Żukowie młodzież jest super, tylko trzeba im dać możliwości alternatywnego rozwoju, trzeba w nich zainwestować. Jest to ogromny potencjał i kapitał, ta nasza młodzież w naszym Żukowie. Tylko trzeba im naprawdę dopomóc i wyciągnąć tą rękę pomocą, to oni zobaczą, że mają w nas oparcie, że będą widzieć, że mogą również na nas liczyć, że mamy do nich pełne zaufanie. I że oni wtedy zobaczą, że my na nich stawiamy i oni będą konkretnie wtedy nam pomagać w każdym rozwoju i również będą nas też wspierać. Bo przecież młodzież, jak jakieś kluby sportowe gdzieś jadą, to oni reprezentują naszą gminę i dlatego im też trzeba udzielić wsparcia w tych różnych sportowych przedsięwzięciach, dziedzinach, bo jak oni mają te koszulki, to tam pisze Żukowo i każdy kojarzy, gdzie jest to Żukowo, od razu wiadomo. I to jest poniekąd też reklama i rozwój naszej gminy, dlatego tą młodzież trzeba tu zatrzymać, dać jej taki magnes, żeby oni wiedzieli, że tutaj naprawdę oni będą się czuli jak u siebie w domu, a nie, że tylko, żeby do tego Trójmiasta uciec, bo tam jest coś więcej, tam są inne rozrywki, tam są inne, powiedzmy, na nich czekają jakieś atrakcje. Musimy dużo zrobić. Finansowe pozwolą po przeanalizowaniu tych wszystkich zadań. Na pewno jest bardzo potrzebny basen w Żukowie. Czy to ma być akwapark? Na pewno nie, ale chodzi, żeby było to miejsce, gdzie można się uczyć pływać, gdzie można rekreacyjnie wypocząć. I to byłaby jakby oferta. Przy tej kali dzisiaj wszystkie media są przygotowane do podłączenia nowo wybudowanego basenu. Czyli ograniczylibyśmy się tylko do wybudowania samej niecki basenowej łącznie z zapraszeniem. Wszystkie media są podprowadzone już z poprzednich lat. Następnym tematem, który widzę do rozwiązania i zachęcenia dla młodzieży, to jest wybudowanie, może nie wybudowanie, ale modernizacja starego młynu, który jest na Raduni przy ulicy Klasztornej.
Ten młyn jest w stanie upadłości, za niewielkie pieniądze można go kupić i widziałbym tam przeprowadzenia adaptacji. Na dolnej części parterowej można by zrobić regionalną kuchnię kaszubską, a na wyższych piętrach zaadaptować pomieszczenia z przeznaczeniem na różnego rodzaju pracownie i tam można prowadzić życie kulturalne. Trzecia rzecz to zachęcić młodzież, która kończy szkołę, żeby otwierała własne przedsiębiorstwa. W jaki sposób to można zrobić? Chciałbym to zrobić na bazie takiego żukowskiego biznesplanu, w który Rada Miejska wyznaczyłaby odpowiednią kwotę, które można by było te pieniążki przeznaczyć na najlepsze projekty przez młodzież, która zaprezentuje i one by były do rozpowszechniania i za to otrzymałby ten kandydat nagrodę z Rady Miejskiej za najlepszy projekt. Jednocześnie dostałby dofinansowanie z Powiatowego Urzędu Pracy. Proszę Państwa, młodzież szuka zapewne różnego rodzaju zajęcia. W sferze kultury proponuje wykorzystanie wszystkich tych możliwości, co prawda, które są w tej chwili, czyli jakby od nowa powołany Gminny Ośrodek Kultury, który co prawda ma tylko bazę, ale docelowo planujemy wybudowanie Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu łącznie z tym całym częścią sportową, czyli boiskami, stadionem. Następnie, rzecz jasna, trzeba młodzież po prostu zatrzymać. To już była o tym mowa, żeby znalazły miejsca pracy. Trzeba prowadzić taką politykę wobec inwestorów, aby zechcieli oni tutaj inwestować, a inwestują zapewne dużo już przez prowadzoną politykę. Tych miejsc pracy przybywa w gminie Żukowo bardzo dużo, ale myślę, że to trzeba kontynuować, bo to nie jest na zawsze. Druga rzecz, tutaj mój kandydat też wspomniał o Starym Młynie. Została podjęta uchwała Rady Miejskiej o opracowanie planu przestrzennego zagospodarowania tej starej historycznej części Żukowa, w którym to urbaniści określą dokładnie przeznaczenie tych terenów, jakby przywrócenie tego historycznego centrum dla Żukowa. Zresztą wiele rzeczy już się w tym rejonie dzieje, ale myślę, że nie jest to koniec. Następna rzecz to zapewne sport. To umożliwienie młodzieży korzystania z boisk, które są praktycznie rzecz biorąc prawie w każdej miejscowości, natomiast zapewne trzeba poprawić ich jakość. Proponowane rozwiązania moich kontrkandydatów troszeczkę kłócą się z tym, co wcześniej powiedzieli, ponieważ w trudnej sytuacji finansowej inwestycje w basen, ewentualnie jakieś inne obiekty sportowe, jest troszeczkę ryzykowne. Moim zdaniem nigdy nie będziemy konkurencją dla Trójmiasta. Nasza lokalizacja, czyli bardzo bliskie położenie w stosunku do Trójmiasta, jest atutem i to należy wykorzystać. Wśród młodzieży w naszej gminie ogromna część pracuje, uczy się w Trójmieście. Szanowni Państwo, zrealizujmy doskonałe połączenia, uzgodnijmy to z ZTM-ami zarówno w Gdyni, jak i w Gdańsku. Zróbmy te doskonałe połączenia z Trójmiastem. Uzgodnijmy z mieszkańcami najkorzystniejszą siatkę połączeń, aby ci młodzi ludzie mieli możliwość dojazdu do Trójmiasta i korzystania z tego wszystkiego, co oferuje Trójmiasto. Działajmy aktywnie w kierunku uzyskania jak najkorzystniejszych, bo gmina pominięta, ponieważ ktoś będzie lobował za lepszym, korzystniejszym wariantem dla siebie, a my zostaniemy z boku, poza tym najkorzystniejsze połączenie. Mamy tą możliwość zrobienia tego teraz, więc zróbmy to teraz. Z takich bieżących, moim zdaniem, nie pociągających za sobą dużych kosztów inwestycji w kulturę, w sport, rzeczywiście można tutaj zastanowić się, ale to jest tylko propozycja. Można zastanowić się nad zaproponowaniem lokalizacji dla, powiedzmy, krytych kortów tenisowych, ewentualnie tyle do tego.